Марха долчу ламаз оьцучу хенахь бага а, мерчо хи кхаза мегий боху. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Ибну Сабира бохуш волу шен асхьабе, Лакъит ибну Сабира бохуш Элчан асхьаб ву иза. Цуьнга аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «بالغ في الاستنشاق», мерчо хи кхозучу заман чохь, ламаз оьцучу заман чохь, тӀехвалале кхарзалахь, Ӏуьйра гена дӀа а догӀуш хи. Юха аьлла цо: «إلا أن تكون صائما», нагахь санна хьан марха дацахь. ТӀаккха оцу хьадисо хӀун гойту аьлча, мерчо бага чу ламаз оьцуш хи кхаза дезаш хилар гойту цо, дика хилар гойту цо, хьан марха ду аьлла, и дӀадолуш хилар ца гойту цо. Кхечу хьадисехь деана, Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «لخلوف فم الصائم». Оцу догӀна марха долуш волу стаг вац, цуьнан багара йогӀуш йолу хьожий аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «أطيب عند الله», иза догӀна чӀогӀа хаза ю аьлла догӀна миск бохуш долу Ӏатар дуй, цуьнан хьожанел хаза ю и аьлла. Это не значит, что ахь йита еза боху ма дац и, и багара хьожа дӀа а ца йоккхуш, хьо лела веза боху маьӀна дац иза. То есть и боху ду аьлча, хьуна марханел хир боху маьӀна ду цуьнан. Веза хилла Дала ша декъал дойла.